Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ratin Diani, NIM 218, kelas 2D pada 1. Di sini saya akan membuat video tindakan latihan batuk efektif. Saya sudah mencuci tangan, saya sudah menyiapkan alat, saya sudah membaca di catatan perawatan atas nama pasien Anissa, umur 20, ruangan A akan dilakukan tindakan latihan batuk efektif dengan indikasi akumulasi sekret. Alat dan bahan yang saya gunakan di sini ada tisu, perlak, posputum, air hangat jika perlu. Dan saya siap melakukan tindakan. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam, Su. Selamat siang. Ya, Gimana kabarnya hari ini? alhamdulillah. Perkenalkan Ibu, nama saya Perawat Ratin Diani. Saya bertugas dari jam 8 sampai jam 2 siang. Dengan program hari ini, saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada pada Ibu dengan bertujuan untuk mengeluarkan dahak dan batuk lebih efektif. Waktunya kurang lebih sekitar 15 menit ya Bu. Nanti prosedurnya saya akan menunggu punggung Ibu atau dada Ibu. Gimana Ibu? Apakah ada yang ditanyakan? Mari kita lakukan tindakan ya Bu. Iya. Tahap kerja, menutup tirai untuk menjaga privasi pasien. Permisi Bu. Permisi ya Bu. Maaf ya Bu. Baik Ibu, silakan Ibu tunggu dulu. Ibu, saya akan melakukan tindakan ya Bu. Apabila nanti kurang keras atau terlalu kencang, bilang ya Bu. Iya. Maaf ya Bu. Gimana Ibu? Apakah Iya. enak? Enak. Oh iya. Sudah Ibu. Ibu bisa bangun lagi Ibu. Silakan Ibu, saya telah melakukan tindakan fisioterapi dada. Bagaimana rasanya Ibu? Lumayan. Alhamdulillah ya Bu. Ibu, nanti sekitar jam 2 siang saya akan kembali lagi ya Bu untuk pemberian obat kepada Ibu. Apabila Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa memencet B yang ada di samping tempat tidur Ibu, atau salah satu pihak keluarga Ibu bisa menghubungi saya di ruang perawat. Itu Ibu. Terima kasih Bu. Next. Bagus sekali Ibu kerjasamanya Bu. Terima kasih ya, Sus. Ya, saya akan kembali ke ruang perawat ya Bu. Iya. Semoga lekas sembuh ya Bu. Tahap dokumentasi. Saya sudah mencuci tangan, saya sudah membereskan alat, dan saya sudah mencatat dan mendokumentasikan di catatan perawatan atas nama pasien Anissa, umur 20 tahun, ruang A telah dilakukan tindakan fisioterapi dada dengan respon pasien sedikit lega. Tanda tangan, nama perawat, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ratin Diani, NIM 218, kelas 2D perawatan 1. Di sini saya akan menjelaskan strategi pelaksanaan perawatan latihan batuk efektif. Yang pertama ada tahap prainteraksi. 1. Alat dan bahan. Alat dan bahan yang saya gunakan di sini ada perlak, bengkok, kapas, baki, dan bantal. Saya sudah memverifikasi data atas nama pasien Ibu Sri, umur 20 tahun, di ruang A akan dilakukan tindakan batuk efektif karena memiliki indikasi gangguan saluran pernafasan akibat akumulasi sekret. Saya sudah mencuci tangan dan saya sudah mempersiapkan alat di dekat pasien. Yang kedua, tahap orientasi. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, nama saya Perawat Rati. Saya bertugas dari jam 7 sampai jam 2 siang. Kedatangan saya pada hari ini, saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Ibu.
karena ibu memiliki indikasi gangguan saluran pernapasan akibat akumulasi stres. Nanti prosedurnya saya akan memposisikan ibu terlebih dahulu dan saya akan mencontohkan, lalu ibu mempraktekannya. Waktunya kurang lebih sekitar 15 menit. Apakah ibu mengerti? Mengerti. Apakah ibu bersedia? Bersedia. Mari kita lakukan. Yang ketiga, tahap kerja, menutup tirai. Dan sebelum melakukan tindakan terlebihnya, mencuci tangan terlebih dahulu. Ibu, nanti saya akan mempraktekkan terlebih dahulu bagaimana batu efektif itu dan ibu harus memperagakannya ya Bu. Nanti saya akan memberi bantal kepada ibu. Ini bertujuannya untuk mengurangi rasa sakit ibu. Dan nanti saya akan memberikan perlak. Permisi Bu. Ibu harus memegang ini ya. Ibu, perhatikan saya terlebih dahulu ya. Saya akan mencontohkan terlebih dahulu latihan teknik batu efektif. Yang pertama, tarik nafas. Tahan sebentar, keluarkan lewat mulut secara perlahan. Lakukan ulang sampai 2-3 kali ya Bu. Dan pada tarikan nafas keempat, tarik nafas yang panjang. Tahan sebentar, keluarkan lewat mulut. Dan batukan sekuat-kuatnya ya Bu. Dan masukkan ke dalam botol. Apakah ibu sudah mengerti? Baik, kita lakukan tindakan. Ini beloknya ya Bu. Enggak. Mari saya pandu ya Bu. Yang pertama, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Sekali lagi ya Bu, tarik nafas. Tahan sebentar, batukan Bu, sekuat-kuatnya batukan. Oh, bagus. Yang keempat, tahap terminasi. Saya sudah merapikan alat, saya sudah merapikan pasien, saya sudah mencuci tangan. Bagaimana Ibu keadaannya Bu setelah dilakukan latihan batuk efektif? Baik. Oh, baguslah. Ibu, jika nanti Ibu merasa sesak pada saat batuk, Ibu dapat mempraktekkan latihan batuk efektif ini apabila Ibu merasa sesak nafas ya Bu. Ini bertujuan untuk mengurangi rasa sakit pada Ibu. Nanti saya akan kembali lagi jam 12 siang untuk memeriksa tanda-tanda vital dan suhu tubuh Ibu. Dan saya juga akan memberikan obat kepada Ibu. Nanti saya akan kembali ke ruang perawat. Apabila Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa memencet bel di samping tempat tidur Ibu, atau salah satu keluarga Ibu bisa menghubungi saya ke ruang perawat. Begitu Ibu, mengerti? Baik, selamat siang Ibu, semoga lekas sembuh. Iya. Tahap dokumentasi. Saya telah mencuci tangan, membersihkan alat, dan mencatat di catatan perawatan dan mendokumentasikan atas nama pasien Ibu Sri, umur 20 tahun, ruang A, telah dilakukan tindakan latihan batu efektif dengan respon pasien sedikit lega dan nyaman. Dengan tangan Pak Perawat, terima kasih.